Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Bang Umay channel yang berbahagia semua. Alhamdulillah, hari ini saya telah tiba di Malaysia. Perjalanan luar negeri daripada Indonesia ya. Yang kemarin dari Malaysia ke Indonesia, sekarang dari Indonesia ke Malaysia. Alhamdulillah telah sampai dengan selamat dan saya pun sudah ada di rumah. Semalam saya nak buat video tak sempat masa sebab pesawat AirAsia semalam delay 1 jam, jadi terlalu penat, sehingga sampai saja di bandara saya terus menuju ke rumah. Ada yang jemput. Alhamdulillah. Kali ini saya nak buat satu perkongsian lagi, bahwasanya seperti video sebelumnya, persyaratan-persyaratan yang daripada Indonesia menuju Malaysia. Dari Indonesia menuju Malaysia saya sudah sebutkan dalam video sebelum ini. Boleh sahabat semua tonton ya. Untuk ketibaan di Malaysia, yang perlu diperhatikan kawan sahabat semua, di Malaysia alhamdulillah tidak ada diperlukan lagi PCR ya. Tidak ada lagi tes PCR untuk warga negara Indonesia yang masuk ke Malaysia, sama ada dia bekerja ataupun swasta. Seperti saya swasta, visa mengikut isteri. Jadi tidak diperlukan lagi hasil tes PCR. Cuma ada beberapa persyaratan dia, seperti warga yang belum divaksinasi atau baru 1 dos vaksinasi, mungkin ada perbezaan, sama ada divaksin di bandara ataupun harus ada kuarantin ataupun tes PCR. Itu saya kurang begitu memahaminya, tapi dia ada perbezaan. Ini bagi yang dah 2 dos ataupun booster seperti saya, alhamdulillah tidak ada halangan apa-apa. Tidak ada kuarantin, tidak ada tes PCR, tidak ada insuran kesehatan tidak diperlukan lagi. Cuma beberapa perhatian di immigration, dia orang akan tanya kita lah, kita buat apa dekat Malaysia. Kalau boleh korang semua mesti ada nombor majikan atau nombor orang yang menjamin kita lah, kiranya apabila ada apa-apa kita boleh call orang yang ada di Malaysia supaya menguatkan kita bahwasanya kita resmi masuk ke Malaysia, sama ada bekerja ataupun kita berjalan-jalan ya, bertamasya di Malaysia, insya-Allah tidak ada apa-apa masalah. Kemudian sebelum check in di bandara, sahabat semua saya ingatkan lagi, seboleh mungkin buatlah download aplikasi MySejahtera seperti Peduli Lindungi di Indonesia. Kalau di Malaysia itu untuk MySejahtera. Jadi korang semua isi dulu di situ untuk pengembara ya, kad pengembara di MySejahtera. Isilah data-data semua di situ menggunakan paspor, tujuan, jam terbang ya pesawat, supaya tidak terhambat ya. Saya kemarin terhambat sedikit dalam 15 menit sebab saya lupa mengisi biodata diri di MySejahtera, sehingga tidak diizinkan untuk ambil tiket tuh kecuali udah isi semua. Jadi saya terpaksalah ngisi dulu di MySejahtera. Jadi korang semua boleh buat awal-awal sebelum check in di bandara. Sahabat, sebagai bahan rujukan situasi dos untuk vaksinasi COVID-19 daripada umur 18 tahun ke atas per 1 April ya. Ini untuk bahan rujukan saya ambil daripada 1 April yang berbuat kuasa di Malaysia, itu status vaksinasi ya. Sahabat semua boleh tengok di sini jenis vaksin yang tertera di dalam gambar tersebut. Kemudian jumlah vaksin, usia 18 tahun sehingga 59 tahun, kemudian 60 tahun ke atas ya. Jadi yang pertama jenis vaksin Sinovac atau Sinopharm 2 dos untuk umur 18 sehingga 59 tahun. Jadi dikatakan dia tidak lengkap, dan umur 60 tahun juga tidak lengkap. Jadi bila tidak lengkap, selalunya sahabat semua akan dimintai tes PCR daripada negara Indonesia ataupun daripada negara ya keberangkatan ke Malaysia. Jadi diwajibkan PCR. Jadi kurun masa 48 jam ya. 48 jam, atau setelah di Malaysia
masih lagi ada 24 jam. Lebih kurang macam itulah seperti persyaratan yang sebelum ini. Oke, kemudian mungkin ada kemungkinan juga kewajiban karantin atau kuarantin sebanyak 5 hari atau terpulang kepada kebijakan negara Malaysia. Jadi kalau korang semua daripada gambar-gambar di bawah ni daripada gambar yang ada dalam video ni, okey, kalau dah lengkap maknanya seperti biasa, tidak ada PCR, tidak ada kuarantin ya. Terus boleh lepas seperti saya. Kalau korang semua ada yang tidak lengkap, jadi boleh panduan ini juga. Perlu diperhatikan juga 2 dos daripada jenis vaksin Pfizer ataupun Moderna ataupun AstraZeneca, dia 2 dos dikatakan lengkap vaksinnya untuk umur 18 atau 59 tahun. Jadi di sini dua dos dia boleh jadi lengkap. Korang semua kena perhatikan nama jenis vaksinnya ya. Adapun jenis-jenis vaksin yang bawah tu saya tidak berapa faham ya. Cuma sahabat semua boleh pastikan jenis-jenis vaksinnya, ada berapa dos, kemudian umur. Selebihnya sahabat boleh telefon Kementerian Kesihatan Malaysia atau KKM ataupun pejabat kesihatan di Indonesia. Sebelum kita berangkat, kita boleh telefon dulu, kita minta kepastian supaya dipermudahkan kita perjalanan ke Malaysia nanti ya, supaya tidak dikuarantin. Sebab bila kita kuarantin, kemungkinan kita berbayar. Kemudian berbayar. Jadi ada kemungkinan juga status vaksin kita sudah dikatakan lengkap seperti tadi Moderna, AstraZeneca, Pfizer, dia dua dos dia dah boleh lengkap dikatakan ya. Cuma untuk lebih berhati-hati saya sarankan korang semua ya, sahabat semua, untuk persiapan iaitu call dahulu sebelum keberangkatan. Okey, mungkin itu saja. Semoga gambar ini bermanfaat buat sahabat semuanya ya. Oke sahabat, mungkin itu saja daripada saya yang diperlukan di Malaysia. Selebihnya itu sudah bebas ya, Alhamdulillah. Oke, semoga bermanfaat. Ikuti terus video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.